Ya, buka ya. 7, 6, 5, 4, 3, lambat, belum muncul dari YouTube. 3, 2, 1. Tarik, Bang. Hei, Eh, eh, eh. ada. Awas. Nyanyi Pebi, Oke, Wak, siap. Siap. Nyanyi Pajar. Abang empok encang encing nya babe. Oh oh, Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh oh. Di like, di komen, di share. Iya, Dipencet loncengnya ampe meletet. Iya. Kamis malam teman-teman jangan lupa. Ah ah. Di acara DPR saling menyapa. Oh ya. Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Ah ah. Atensi dikirim, pasti dibaca. Oba. Tarik. Tarik mutar. Oh, Bar. Sabar. Yap. Senggak bar. Serak. Oh iya. Tarik Mang Boyo. Abang empok encang encing enyak babe. Oh ya. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh iya. Di like, di komen, di share. Cacah. Dipencet loncengnya ampe meletet. Yeah. Pe meletet, Oh ya. pe meletet, Hah? pe Hah. meletet. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Selamat malam buat teman-teman YouTube Baba Mandra. Seperti biasa, hari Kamis malam Jumat kita ada live streaming di DPR Menyapa. Sebelum lanjut, Tia pengen ingetin sama teman-teman, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Benar. Ya. Kita nyapa yang punya DPR menyapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, udah oyon amat. Neng cucu pada sehat. Sehat. Alhamdulillah. Di kesempatan malam ini kita masih diberi anugerah yang luar biasa. Amin. Yaitu adalah kesehatan. Sehat, selamat, panjang umur. Amin. Biar banyak rezekinya masing-masing. Amin. Amin. Dan dikasih keberkahan semuanya buat pribadi maupun keluarganya masing-masing. Amin. Dan juga biar anaknya Rusman yang kecil biar sehat, Amin. panjang umur, biar menjadi anak yang soleh dan soleha. Amin. Ya, kita bangga dengan adanya kita bisa masih nongol lagi, bisa nyapa-nyapa saudara-saudara kita yang ada di mana aja. Benar. Benar. Khususnya dari dalam negeri maupun yang ada di luar negeri ya. yang suka komen sama kita. Kita masih bersyukur masih bisa nyapa. Semoga harapan kita buat keluarga, saudara-saudara kita yang ada di mana aja biar pada sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Ya, biar tercapai dalam semua cita-cita baiknya. Amin. Dan kerukunan, Ya. keakraban, keakuran itu harapan kita buat semua. Amin. Supaya kita bisa tentram, nyaman. Ya, bernegara juga kita bisa dikasih keberkahan. Amin. Amin. Kalau kita pada degig aja, pada jahat Ya. aja, rezeki seret, penyakit banyak. Banyak benar. Ya, mudah-mudahan semuanya itu apa yang kita harapkan Allah kabul. Amin. Itu aja kali ya. Ya. Buat Boyo sekeluarga, buat Rusman sekeluarga, buat keluarga Mpora, Caporati, semuanya, buat Pia juga yang ada di mana aja. Ya, ya. Semoga diberi kesehatan selalu. Amin. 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 Dan dilimpahkan rezekinya ya. Amin. Gitu. Kita sebagai penerus dari apa yang menjadi salah satu perjuangan nenek moyang kita, kita juga selalu diberi amanah yang benar. Karena biar bagaimanapun juga sekarang yang kita lakukan ini nggak jauh dari apa yang kaitannya dengan masalah bagian dari cita-cita orang tua Iya. kita. Nah. Itu banyak-banyak tong sama saudara, sama teman biar pada akur. Iya. Ya. Biar silih asih, silih asuh, kan itu orang dulu mah. Benar. Kalau ngomong, kalau semuanya pada bener mah, semuanya pada akur, mudah-mudahan. Dalam semua perjalanan juga diberi kemudahan. Amin. Itu Amin, ya. amin, amin. Mungkin itu aja yang saya bisa sampaikan. Moga-moga apa yang kita rencanakan diberi kelancaran ya. Amin. Nah, sekarang mau dimulain dari siapa dulu, Bar? Dari yang paling tua belah sana. Oke. Yang paling tua? Lah, kagak terbalik apa ya? Perasaan yang udah pada oyod belum mari. Oyot. Lah iya. Oyod kenal oyod. Siapa Oyot? Pak? Oyod itu udah rob. Siapa Oyot? Oh, iya. Siapa dia? Kira nama orang Oyot. Bukan. Enggak. Ah, Oyod. usia yang rapuh. Oh. Dia ada usia. Rapuh. Sudah udah mulai mengkeropos. Mengkerut. Ah, Pecah iya. bebek. Kalau kayak kayu udah dimakan sesek. Hati dia sesek udah. Sesek agak kenal juga. Ayo dari siapa dulu? Mana, Baby? Oke Pe. guys. Iya. Hai guys, balik lagi sama Feby guys. Ya. ya. Kita buka komen pertama ini ada dari Aung Alihwan. Aung Alikwan. Langganan dia selalu pertama, Pak. Iya, hebat banget Mantap. Aung ya. Iya. Terima kasih Aung Alihwan. Iya. Katanya Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Cipinang Besar Selatan hadir. Yo, Cipinang Besar. Hai Cipinang. Hai. Aung Alikwan yang ada di Cipinang Besar. Bukan di Kampung Tipar, Mbak. Japa, Bajar. Bukan. Bukan temen lu mah pasti Miat. Katanya semoga Baba Haji beserta keluarga dan kru selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tuh lu juga ngikuti doain lu. Ya, kru dari DPR menyapa katanya biar pada sehat. Ya. Makanya jadi manusia jangan deging. Deging lu, Dar. Jangan, lu jangan suka deging. Ora-ora. Lah iya, jangan. Keruh kita. Ya. Oh, keruh. Keruh temennya butek. Itu kata Baba keruh. Iya. Iya. Katanya berkah rezekinya. Amin. Salam sama Neng Via, anak pertama Baba. Alhamdulillah terima kasih. Aung Alikwan tahu aja gue punya anak paling tua, paling gede, namanya Pia. Betul. Iya. Habis Pia sabar. Ah, ketuker dong. Ya ini antepin dia. Dia mau ngomong apa kek? Ternyata dia ngaku anak bokir apa tuh orang kagak percaya. Ya. Lanjut guys. Ya. Ada dari Ilham Mausar. Ilham Mausar, langganan ini Pajar. Langganan ini, Mbak. Salam dari Pesona 2 Cilebut Bogor, Babe Oh, Mandra. Cilebut. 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 Iya. Bang Ude. Iya yang suka kita ke sono dulu ya. Iya, Cilebut. Ah, iya. sama kampung petir. Petir ya dekat Iya. situ. Cuman tebang nimbang tebang kencing doang juga. Nah, dia mah kagak tahu sejarahnya ya. Lah, diem aja no dia. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Mohon maaf buat saudara-saudaraku yang ada di mana aja, buat Abang Po Cangcinya Babe. Kesalahan bukan ada di layar HP. Tepuk tangan. Ya. Saya sekali lagi mengucapin, jangan berisik penonton. Saya mengucapin minta maaf buat saudara-saudara saya di mana aja. Malum ini kita ada gangguan teknis gitu. Iya. Tapi kita bisa lanjut lagi seperti biasa. Kita baca-bacain lagi komenannya. Yang belum kasih tahu lagi, komen lagi, komen lagi. Komen lagi, komen. Iya. Komen, komen, komen. lagi, Komen silakan, di bawah, silakan. guys. Ya, lanjut, Pajar. Belum nongol tulisannya. Oh, belum nongol. Ini udah Tia, apa? Tia dah kakak Tia. Ya. Ya. Oke, ini dari Bangkit Kuncoro. Iya. Bangkit Kuncoro. Bangkit Eh, Kuncoro. kamera lu kemana? Ya, yang ngomong siapa tuh? Selamat malam Baba Mandra. Malam Bangkit Kuncoro. Ini nge-like lagi. Sehat selalu Baba Mandra Iya. beserta tim DPR. Terima kasih, amin. Jadi kangen dulu waktu kerja di Empang Pak Darno Cisalak. Ya. Salam dari Banjarmasin, Baba. Masya Allah. Iya, terima kasih. Terima kasih yang ada di Banjarmasin. Makasih semuanya. Iya, salam buat keluarganya ya. Lanjut. Oke, lanjut. Ini dari Muhammad Sanusi. Muhammad Sanusi. Muhammad Sanusi. Suaminya Enci ya? Bukan. Sanusi itu mah orang dukuh. Masalah salah lagi. Bukan. Sanusi itu mah. Semua disebutin. Ini salam Mbak dari Tambun Selatan. Oh. Halo Tambun. Tambun. Orang Tambun hebat. Ini ada orang Tambun, nggak ada? Nah itu. Ada tadi yang komputernya sampai jebol. Oke, lanjut nih dari Wahyu Nugroho. Wahyu Nugroho. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Anak siapa sih itu berisik amat? Kapan mulai syuting Dunia Terbalik lagi, Mbak? Iya, belum nongol-nongol kitanya. Iya. Ya, ditawain sama anaknya. Ya. Oh iya, nanti ya. Nanti dah. Tunggu aja. Iya. Oke, lanjut. Ini dari Rani Karamoy. Rani Karamoy. Kayaknya nggak orang jauh nih, Rani Karamoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bentar, anak lu tar. Jauh nih. Rawa Geni hadir nih, Mbak. Iya. Ada biangnya. Nih Rawa Gegeni. Semoga Baba Haji sekeluarga sehat selalu. Amin. Begitu juga kru DPR menyapa. Terima kasih Rani Karamoy. Amin. Buat Om Muhtar Ya. juga sehat-sehat ya. Ya. Amin ya Moy. Lu disuruh sehat, Tar. Ya Moy. Didoain lo. Iya Moy. Makanya jangan suka makan apa baik yang sembarangan. Biar pada sehat. Makan apa? Rang-rang dimakan semut rang-rang. Sama anak tawon. Ya Moy, biar sehat Moy, ya Moy. Ngomong-ngomong, Ya. kapan nih pocong Jepri-nya? Oh. Nonton lagi nih. Iya. Doain aja. Doain aja. Ini kan masih tayang yang namanya Mumun. Iya, yang belum nonton suruh pada nonton. Iya. Iya, wajib nonton dah pokoknya seru. Iya. Wajib Iya. kalau nggak nonton dosa, guys. Iya. Iya. Ada Batman soalnya di film itu. Mudah-mudahan ini bisa normal lagi. Ya, amin. Ya, coba bacakan. Bacakan. Karena ini Wah, iya tuh. Ya, silakan mungkin anu kali ya, apa sih namanya signalnya ya? Iya. Signalnya. baca. Bacain lagi yang Fajar. Ya. Ya. Ini dari Aca Kamera. Acak kamera. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga Baba Haji Mandra sekeluarga dan kru DPR menyapa sehat selalu. Amin. Ajak Ijik fotografer Bekasi hadir katanya. Ajak Ijik fotografer dari Bekasi. Ya. Ya. Terima kasih. katanya. Terima kasih, Oke, next. Ya, Ini dari Mustika bin H Umli. Mustika bin H Umli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam dari Kerawang yang sedang merayakan ulang tahun Kota Semarang yang 389. Alhamdulillah. Selamat tuh. ulang tahun, Karawang. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Terima kasih. Umli ya? Umli. Iya, Umli. Ya. Yang Mustika, Mustika. yang mengadakan acara ulang tahun Karawang. Kota Semarang. Kerawang. Kerawang. Kerawang, Semarang. Sabar nih so tahu. Gue mau nyebut Kerawang, dia kata jangan Semarang Sabar. gitu. Sabar. Salah mulu ya. Pak, ini nonton goblok banget tadi, Mak. Cuma lagi ngeliatin saya lagi pelototin. Ya, lanjut dari siapa? Oke, next. Fajar. Ini dari Nina Ba 01. Nina Ba. Halo Nina Ba. Ya, Kemana aja ya? lagi tidur. Tidur. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Cianjur hadir. Cianjur. Cianjur. Yang suka nanya orang-orang di Sidul. Iya. Lu nanyanya yang salah, yang gue bikin puyeng mulu. Salam buat Baba Haji. Iya. Saya sehat selalu. Jangan nanya lagi ya. Jangan nanya lagi. Dia bukan. Mbak, Oi, dia nanya nih. nanya. Mbak, dua bocah yang nganterin surat dari Po Munaro yang Baba lagi nunggu di oplet, siapa itu, Mbak, nama bocahnya? Siapa? Ditanya namanya mulu. Namanya siapa? Namanya siapa? Satu namanya Boyo. Yang satu namanya Ojon. Udah gede aja. Ya. Pas kan gue jawab. Kalau kagak percaya lu cek sendiri. Iya. Ngeceknya kemana dia ngeceknya? Tahu. Ya oke, next. Next. Ini dari Joran Jongkok TV. Joran jongkok TV. Kagak bangun-bangun dia lagi jongkok aja. Jongkok be tiap malam. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saya udah nonton Mumun, Mbak. katanya. Amin. Terima kasih. Mbak. Mantap katanya. Mantap. Lanjutkan, Mbak. Terima kasih. Harus ada film selanjutnya yang lebih keren lagi. Oke, siap, siap, siap. Sebentar lagi. Nanti di peran utamanya adalah Sabar. Duh, Ya, filmnya, judul filmnya. Judulnya. Judulnya? Iya. Boker dalam. Boker dalam kubur. Ah, lu baru gue mau angkat, lu jatuhin diri. Gak percaya pisan. Ah, peran utama. Sabar. Dia akan di situ nanti bakal dikerubutin nama cewek-cewek cantik. Nantinya tuh. Iya. Sebelum uji cobanya, sebelum dikeroyok sama cewek-cewek cantik, Ya. dikerubutin sama rang-rang dulu. Semut rang-rang. Uji cobanya. Ya kan soalnya itu kan ujian. Ujian. Ujian orang digigit itu pada bentol. Lah, kalau digigit perempuan kan pada ngarepin. Oh, iya. Sebelumnya digigit perempuan, rang-rang dulu, semut rang-rang. Iya, benar. Itu mah maling ditangkap. Ah, lu mah susah sama diangkat orang lo. Iya, peran utamanya dia. Enggak mau. Jadi dia mah nanti adegannya nanti kan kagak napak di bumi. Oh, coba. Ini peran apaan sih kagak napak? Lah kayak Superman kan kagak napak di bumi ya. Iya. Terbang mulu. Oh, iya, Ini mah Terbang. dia mah dari pertama sampai habis. Enggak. Lah kagak napak bisa nih mah. Ya, berarti kagak kelihatan pisan dong. Kakinya doang. Kelihatan jempolnya. Lah lu kagak Hebat itu, Bang. Hebat. tuh didukung. Hebat katanya. Itu mah kayak iklan sendal. Kakinya doang. Kakinya doang ngangklek. Ya lanjut. Silakan dilanjut. Oh saya. Ya kamu. Kamu dong. Nah. Berbobot. Lu bacanya berdua memutar. Mutar jangan sendiran doang bacanya. Bang. Bang. Gimana nih? Dibaca kagak cuma ngiler doang. Yang mana? Yang mana coba? Saya mewakili ini saudara-saudara saya yang ada di Ambon. Ini udah masuk, cuman dia tadi masih pas banget masuknya, pas sinyalnya lagi Nggak kurang bagus. bagus. Ini terima kasih buat Po Ama Rahman Malawat. Po Ama Rahman Malawat. Ini Ngomong lu biar jelas nggak, Bar? ini dari Bar, nah ngomongnya jelas. Lah, gua Ulangin, belum ulangin lagi. Gua belum paham apa yang lu omongin. ini saudara kita dari Ambon. Iya. Yang bernama Empo Ama Rahman Malawat. Empo Ama Rahman Malawat. Malawat. Malah. Empo Rahman Malawat. Malawat. Iya. Terima kasih. Dari Ambon. Dari Ambon. Salam sama keluarga yang ada di sana ya. Yang di Semoga saya nanti bisa nyabat atau artinya bisa sampai ke Ambon. Ambon. Ambon apa namanya? Di Empo Ambon. apa? Dia lagi ada di sini kebetulan. Di Jakarta. Iya, lagi ikut di stasiun. televisi. Iya. Bersama rombongan ibu-ibu Qosidah. Eh. Pengajian. Taklim, Iya. taklim. Iya. Majelis taklim. Majelis taklim. Tadi mau datang segerebegan ada 20 kontainer mah. Banyak. Pengen ketemu Baba Mandra. Isinya apaan? Lah kalau di dalam kontainer isinya apa? Segala kutang bekas kali ya. Oke, terima kasih. Ya. Terima kasih. Dari Ambon. Ya. Ya, Mungkin bisa Ambon. dilihat videonya. Nanti kapan-kapan kita ketemu ya. Iya. Nih, ada dari Bolot Saputra. Nah, Bolot Langganan. Saputra. Lah Bolot Saputra, anak Bolot kali ah. Bukan, Lah Bolot Saputra, bukan. Lu sok tahu lu, emang lu pernah tahu ah? Berapa ya nebak-nebak mah yang tahu. Saya. Cuma ini ngasih tahu. Nih dari Dari mana itu di bar? belum dibaca apa tadi dulu Peki. Assalamualaikum. Isi mutar baca kagak nih Bang Andat ini ya. Lah, dari mana kan lu yang baca? Lu terusin dulu, jelasin dulu. Lah, iya. Dari mana? Tadi kan Po Ama dari Ambon. Ambon. Sekarang Ya, nih ini Bolot. Bolot. Ah, Putra Bolot. Bukan. Eh, apa? Bolot Saputra. Bolot Saputra. Berantem mulu. Ya, assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Kata dia sehat terus keluarganya ya. Amin. Ini dari Kalimanggis Gede hadir, Mbak. Kalimanggis Gede. Kalimanggis. Itu Kalimanggis Gede. Mana? Lah situ dekat pokoknya itu ya. Lah iya gondang sono Kalimanggis Gede. Kalau kagak kurang gede, lebarin. Ini kue apa? Alot amat sih. Iya, susah banget digigit. John, lu jangan racunin gue lah. Lah makanan ngajakin berantem. Siapa itu? Iya. Saya lanjut lagi ya. Ya, ini karet Epa nih aslinya. Iya. Ini dari Dokter Dego. Nah, Ini Bapak bukan Dokter Dego. Penonton kalau kagak tahu jangan sok tahu. Ini namanya Pamisan Cahyana. Iya namanya. Ya. Selamat malam Bapak Haji Mandra. Malam. Bang Sabar yang ganteng. Kagak ada pisan ini. Nggak ada. Ya. Ada nggak? Ada nggak? Kagak ada. Kagak ada. Enggak ada yang kagak terima itu artinya lu bohong lu kelihatan, Bor. Buset bor. Sambil nyaplok soalnya. Iya. Titel orang di langit itu, eh. Itu orang ada nama titelnya itu. Oh iya, AMK. Nah. Apa tuh panjangannya? AMK itu amuk. Iya. Tahu apanya? Ya ini dari kru pokoknya dari sama kru juga katanya semoga sehat. Amin. Salam dari klinik Rawat Inap Cahaya Medika Keluarga Pulau Dadap. Mantap. Terima kasih katanya minggu depan Sabar mau datang ke sana. Mau dioperasi. Sabar operasi. Sabar operasi apa? Operasi. Kalau lu juga kan sekalian Iya, mau dicoba. Dia juga anaknya kan anak bini mau dibawa ke sono. Dioperasi. Ya kan? Tadi lu kata? Lah, anak doang, anak bini lah apa bini saya? Bini lu nggak operasi? Lah kagak. Enggak, ini mah enggak ngapa-ngapa. Mumpung-mumpung dokternya dokter Dego yang punya rumah sakitnya juga Abah Wargi. Iya, Abah Wargi. Mumpung-mumpung lagi ada keringanan, pokoknya kagak ngapa-ngapa juga bini Bawa. lu operasi aja. Lah kalau bayar di mana-mana, apalagi pakai BPJS, susah banget. Kita diatur hono, diatur sini, suruh ngurusin ini, ngurusin ini. Lah, sampai keburu mati orang. Nah, mumpung gampang sama dokter Dego, kagak ngapa-ngapa bini lu operasi aja, Bar. Nggak apa-apa. Tapi yang ngapa-ngapa ngapain dioperasi? Ya, orang disuruh sakit. Enggak, lu rada deketan. Lu udah kenal kan sama dokter Dego ya? Lu kenal kan sama Lah dokter? kenal masa nggak kenal? Nah, makanya operasi. Operasi. Lah. Itu nama asli dokter Dego. Hah? Nama asli. Nama asli siapa? Nama aslinya mah Bapak bukan Misan. Dego. Nama aslinya mah Misan. Effendi. Oh, itu namanya bagus asli. Iya, baik lagi. Misan, emang dibacain tadi. Ini dari Misan, Mi, itu kan namanya hilang. Misan Cahaya. Cahyana. Nusa Cahyana MK. Ah. Itu Effendi siapa? Effendi siapa? Effendi siapa? Lah tukang sapunya kali. Tukang sapunya kan Bapak Wardi. Iya. Yang punya rumah sakit disuruh-suruh. Iya. Ini aki-aki kayaknya pules nih dia. Belum. Udah, makasih. Makasih Dego. Iya. Terima kasih. Bisa, iya, Dokter Dego panggilannya. Iya. Ada lagi? Ada lagi. Dari Muhammad Sapei. Muhammad Sapei. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Kata dia monyong. Ngomong. Pocong mumun ada terus. Jauh banget lagi. Salah juga. Itu maksudnya pengen lucu. Oh iya, ketawa. Ketawa. Tawain. Bagus, terima kasih. Kasihan. Iya. Gimana ini? Pocong mumun. Nanti lagi ngomong baik lagi bacain. Bacain dulu. Lu kak berdua-dua agak akur ya? Ini orang yang baca. Selanjutnya bagaimana itu dia ngomong apa? Iya nih pocong mumun ada terusannya enggak? Kata dia. Terusannya enggak? Ada. Salam dari Bapak Lurah Odi Jampang Kalisuren yang punya lenong Mekar Baru. Salam. Halo Bapak Lurah Oding. Ya. Makasih ya. Tolong urus surat tanahnya warga ya. Iya benar. Lah, tapi pakai dibilangin sama tugasnya. Ya iya. Makasih. Iya. Ada lagi dari Ferdi Mahardian. Apa? Ferdi Mahardian. Makan mulu sih. Lagi bacain. Ini lalu nyaut ngapa tong, Neng? Dari Ferdi. Iya, Ferdi Ferdi Mahardian. Mardian. Iya, kata dia udah nge-like lagi. Oh iya, lah, ini lagi lanjut lagi. Udah, mantap. Udah hidup Nonton lagi. terus. Udah khusus dah. Nah, ini dari jauh. Dari Suherni Suwandi. Orang jauh banget ini. Mana kagak ada. Jauh pakai helm. Jauh dia. Ya. Dia ada di Papua. Nih, si bacain kata dia nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Hadir dari aku. Busuk. Mukanya sambit sama coet. Hadir dari aku orang Kampung Tipar, sehat selalu. Iya. Buat Mamang dan keluarga beserta keluarga. Amin. Beserta kru. Amin. Amin. Mau nanya ini. Ya. Ini nanya segala mah. Tahu. Itu mukanya udah malu. Jangan ladenin ini apa? Kata dia nih. Itu degik. Awalnya bahasa dari mana ya? Sekian dan terima kasih kata dia. Degik. Narik. Degik bahasa dari mana? Bahasa orang tua yang iseng gitu tadinya. Itu bahasa Betawi yang kaitannya dari mulai Jakarta Timur sampai ke daerah Tambun, Bekasi. Oh. Itu degik itu bahasa yang orang pengen puas dengan suku kata. Iya. Gitu. Orang yang dengki maksudnya itu plesetan dari dengki. Oh gitu. Nggak bedanya buju buneng, asal usulnya buju buset. Nah, degik itu dengki. Itu ya. Di atas jadi, kali ya? Hah? Di atas dengki kali ya? Dengki. Enggak. Plesetan dari gitu. Dengki. Gitu. Udah dijawab ya, Mah ya. Ya. Pengen puas cukup ya Ibu Erni ya. Gak usah nanya lagi dah. Coba. Gak apa-apa lah, Bu. Seolah-olah lu nggak kenal. Oh iya. Bu Erni, makasih ya Bu Erni buat pertanyaannya. Ibu Erni sudah dijawab ya. Bah. Seolah-olah lu bukan anaknya. Lagi ngajarin, Bah. Ya, Suherni, makasih Iya. buat pertanyaannya. Nah, itu bagus. Ini bagus nih gua alem nih. Iya bagus. Seolah-olah dia lu jangan kenal pisan. Lah, emaknya itu. Lah, orang emaknya nggak boleh kenal. Ini kan lagi acting. Oh iya. Oh iya benar. Seolah-olah. Antar dia mah kebablasan nih bocah. Kebablasan. Ya, lanjut sekarang. Oh, silakan. Oke, silakan. Oke, lanjut. Ini dari Ahmad Fauzi. Ahmad Fauzi. Nah, Tia juga ya, seolah-olah jangan kenal sama dia. Jangan ngaku saudara. Jangan. Nggak kenal aja pokoknya. Kalau perlu ngeliat dia mukanya enek gitu ya. Diusahakan. Ini kan kayak gitu ya. Kalau ketemu langsung hindar. Iya. Tutup hidung. Kalau itu kan bangke. Bilang tutup hidung. Gak usah perlu usaha itu. Iya, nggak perlu usaha. Udah jujur itu. Iya, jujur. Terima kasih atas pujiannya. Ini lanjut. dari Ahmad Fauzi. Ahmad Fauzi. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam Ahmad Fauzi. Gampang enak nyebut namanya nih. Dan para tim DPR. Iya. Semoga Baba dan tim dalam keadaan sehat. Amin. Wah, salam dari anak-anak Hotel Pullman. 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 Oh, Salam dari temen-temennya Kakak Anti. Iya, Dari Pullman. Soalnya gue juga lama di situ. Ngapain? Ngapain? Lagi parkir. Pullman, pantas banget ya anak gue sekolah di situ. Lah gue jadi parkir. PKL. PKL. Anak PKL. kenal lu PKL. Ini, tanya. Bar. Ayo. PKL. Lah abang yang tanya saya. Benar ngoper-operan. Praktek kerja lapangan. Nah, tuh kayak dia. Kerja lapangan PKL. Tuh, untung ada anak gue yang belain. Kalau gue juga ayam kagak tahu. Salam ya teman-teman yang ada di PKL. Pullman. Pullman. Ah, Pullman. anak-anak yang di Pullman. Lah iya itu barusan gua ngomong begitu. Pullman. Ya lu aja yang degik pada. Lagi. Oke, lanjut. Ini dari Heri Susanto. Heri Susanto belum nih. Baca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teluk Gong Kalijodo, Jakarta Utara hadir. Tuh, Ya. ya, Teluk Gong, halo. Langganan nih, langganan. Teluk Gong, emang rajin banget ya Me ini. Semoga Baba Haji selalu sehat. Terima kasih. Dan tetap sehat. Amin. Mudah-mudahan Baba Haji beserta sekeluarga selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salam buat keluarga ya yang ada di Teluk Gong. Semoga pada sehat juga. Amin. Banyak rezeki, panjang umur. Amin. Ya. Amin. Oke, lanjut. Ya. Ini dari A Faisal Abdau. A Faisal. A. Faisal Abdau. Iya. Ya dah, cukup diwakili sama dia. Ya. Assalamualaikum Engkong Haji Mandra. Waalaikumsalam. Engkong, gua dipanggil Engkong. Engkong. Apa cucu? Semoga sehat terus. Ya, amin. Dan para tim DPR semuanya. Tuh. Kita alhamdulillah dapat doa terus ya. Amin. Maaf nggak bisa nonton sampai kelar, soalnya lagi kerja masuk malam. Ya nggak apa-apa, Semangat ya. Nggak apa-apa, semangat ya kerjanya ya. Sampai ketemu di tempat kerjaan ya. Iya. Kerjaan siapa? Nggak tahu kerjaan dia apa kerjaan kita. Oke, lanjut. Ini dari 666 pasukan mati. Waduh. 66 pasukan. Ya, ini langganan. Langganan. Langganan, cuman pasukan matinya ini. Triple ya, triple. Nah, triple. Ini udah kemarin nggak ada ya 6 pasukan mati. Iya, nggak nongol. Akhirnya nongol lagi. Iya, Berarti udah hidup lagi, nggak mati. Iya. Bangkit. Listrik kita doang yang mati tadi. Indramayu hadir, Mbak. Tuh. Indramayu. Halo. Malam Indramayu, malam. Ah, Indramayu terkenal dodolnya. Mangga. Mangga iya, mangga. Mangga ya benar. Mangga. Mangga ya benar. Lu mana kagak tahu ciri khas makanan orang. Malu-maluin. Indramayu pacul. Pacul. Dah, lu bikin nyasar aja. Anu terkenal dengan Indramayu manggahnya. Iya, mangga, benar. Siapa tahu kita ngomong begini baik-baik kita dikirimin besok. Kirimin. Ya. Santet. Amit, amit, amit. Ngomong sama orang Tambunnya, iya nyok. Mau nitip salam, Mbak, Ya. buat orang-orang baik. Terima kasih sudah terlahir ke dunia. Amin. Keren itu. Amin, amin. Itu Mentang-mentang puitis. udah mati. Iya, puitis itu puitis. Iya dong, bahasa dalam itu. Iya. Sehat selalu Baba Mandra. Terima kasih. Dan kru, salam mangga gincu. Mangga gincu. Enggak ada. Oh, ada. Enggak ada. Warnanya merah. Enggak, Mangga gincu. Salam dari mangga gincu gitu. Mangga gincu. Iya bener. Ya makasih pasukan Terima kasih. mati. Pasukan mati terima kasih. Biar pada sehat, pada selamat ya, matinya Amin. jangan. Amin, amin, amin. Amin. Oke lanjut, ini dari Faik Gaming. Faik Gaming. Faik Gaming. Ya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Bekasi hadir. Oh. Bar, Bekasi, Bekasi. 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 Banyak amat orang Bekasi. Iya, Bekasi. Lah bini gua tadinya aslinya mana? Bekasi. Mana? Garut. Jauh Dekat banget. itu, dekat. Jauh. Agak Semeran tuh anak-anaknya aslinya di mana? Tahu bukan nanya Oh iya ya. Mama aslinya Ini Bat, Bogor. aslinya Batak. Makin jauh aja. Katanya Bogor katanya. Batak. Cuman lama di Garut. Jadi kalau dia mah Batak, kalau mah bapak aslinya mah orang Garut. Berarti kalau ngomong punten, punten, punten. Punten iya. Bentar dulu ini Bataknya dari mana dia nyempil itu? Kalau mau bapaknya dari Garut, anak Batak dia dari mana? Tahu itu nyangkut di mana? Tahu. Naik mobil truk kali nyangkut. Ya, lanjut. Oke lanjut, siapa yang mau bacain lagi? Lanjut Kakak. guys, baby guys. Iya, guys. Yes, yes. Regis. Eh guys, dengan Iya. sama baby. Iya, Reges. Iya. Ada lah giginya nggak ada guys. Iya. Ada nih guys nih. Iya, nggak apa? Iya. Lah, ilah. Apa yang diujukin giginya? Ini ada dari Ade Naila. Ade Naila. Ade Naila. Kata Aden Aliando. Ade Naila, Ando mana tuh? Nah, Lah, bocah. dari Ade Naila. Katanya Bambu Apus Tangsel hadir Bang Mandra. Hai, orang Bambu Apus Tangsel. Ya, Emang di Tangsel ada bambu apus? tahu saya gue keder ini saya lagi mikirin. Hah? Kagak ada ya? Bambu apus Tangsel. Bambu Apus Tangsel. Ada. Nah, Ada. tuh ada saksinya. Iya, Rusman yang ada. tahu. Ada Makanya kalau punya duit jangan jajan mulu. jalan-jalan. Jalan-jalan. Jadi tahu. Tadi dulu, punya duit jajan dulu. Saya tahu saya jajan dulu. Eh, lu kagak pernah jajan ya? Kalau kagak dibelanjain, kagak ditraktir sama orang, seumur hidup kagak belanja jajan. Dia memedit turunan. Waduh, Gua buatan memes itu. Ya, emang gua nggak kenal bapak lu. Lah bapak lu terkenal ki anu, bapak lu terkenal medit, anaknya ngikut. Bapak saya dari Bali. Bali, Pak, Bali lah. Enggak. Lanjut. lanjut guys. Ya. Ada dari Salman Paripung _ Pasarmu. Wah, lu. Waduh panjang banget. Lah panjang amat romanya gua nggak hafal nih. Dari jauh ini. Jauh nih. Katanya Papua Barat Sorong hadir. Iya. Papua Barat, Sorong. Tuh. Makasih udah nonton. Kita udah sampai ke Papua jauh banget ya. Sorong mah jauh bener. Ujung. Hah? Dari Pasar Remu Papua Sorong Barat. Sorong. Papua Dari Pasar Remu dia. Pasar Remu. Pasar Remu. Sorong. Remu apa remuk? Remu. Pasar Remu, Sorong. Sorong. Kota Sorong. Papua Barat. Alhamdulillah, terima kasih. Salam buat saudara-saudara kita di sana. Iya, Beta di sini. Beta. Iya beta benar. Iya beta. Beta. Salam buat orang-orang di sana. Biar pada sehat, panjang umur semua. Amin. Amin. Salam buat keluarga ya. Ya. Ya, amin. Terima kasih. Ya. Ya. Ya, jauh banget ini. Papua, Jauh ya? Sorong. Lanjut guys. Ya. Ada dari Yoyoyo Gasmana. Mang Yoyo. Kang Yoyo. Halo. Ma, dari Yoyo, Mang Yoyo. Salam Mama Bu Umi. Aduh batuk. Minum dulu. Kebanyakan makan onde-onde nih. Kang Yoyo, saya keselak ginian. Kang Yoyo. Mang Yoyo sehat-sehat. Salam Amin. buat Bu Umi, salam buat Randy. Siapa lagi? Buat Natasha. siapa lu? Siapa tadi? Randy, Adam, Ipet. Semua Iya. sehat-sehat. Iya, dia ada yang apa? Katanya hadir. Udah. Terima kasih. Sampurasun. Ya, katanya salam sehat semuanya ya. Terima kasih Kang Yoyo. Makasih. Jangan becek-becekan terus ya. Dia kalau jalan tempat becek, ayo jalan. Ayo. Lanjut guys. Ya. Lanjut. Ada Idolanya si Ani tuh. Pajar. Iya. Iya. Keren. Pak, iya. Termasuk kamu pada. Iya. Idola semuanya. Iya. Lanjut guys. Iya. Ada dari Suripto. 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 Itu engkong. Engkong apa? Engkong saya itu Surip. Mbak Surip. Surip. Suripto. Engkong lu mah Surip tukang sordel. Ada. Asli gua tahu up. Jadi bukan ngada-ngada, asli gua tahu. Sulit. Ya, lagi diangkat-angkat sama Baba. Tukang sordel, ngangkatnya dari mana? Nggak apa-apa. Jadi dari mulai engkong lu, bapak lu, emak lu, semuanya gua hafal. Belum lagi ence-ence lu, mamang-mamang lu gua hafal. Lah, nggak belum tahu tadi kan yang satu lagi. Gimana? Lah, yang ada yang Baba Gentol kan belum paham. Gua kagak mau nyebut. Takut salah, kepleset. Soalnya tipis itu. Eh, deh, kaget sih. Lah itu lah kalau bocah salah denger lah dia pisan itu. Eh, itu Suripto yang gitu. Itu. Katanya Ya. Bang Mandra anaknya cantik-cantik bener dah. Ah, Ya iya dong. iya dong. Ya iya, ini lain, ini lain. Ini Nih itu. masih kelihatan aura gantengnya. Iya. Apalagi ini ganteng. Ini? Cantik-cantik. Ini? Lah ini kagak masuk hitungan. Oyot, oyot. Lihat apa di kamera udah nyinyir. Nggak masuk hitungan. Iya. Katanya Yang penting dikenal. Ya, Yang betul. penting dikenal ya. Katanya Itu Ya. ngomong apa sih itu nenek? Suruh pasang susuk katanya biar Kata siapa? pasang di pipi. Oh, kata Kang Raja disuruh pasang susuk. Pasang susuk, ituan aja yang bekas tusukan sate. Dimasukin. Iya. Cakep kagak orang pada kebeler. Iya. Apa nih? Katanya semoga sehat sekeluarga ya. Amin. Amin. Lanjut ini ada dari Rix Mendes. Rick Mendes. Rix Mendes. Rick Mendes. Ya, ini dia nanya nih, Ya. katanya Bang, Sidul series kapan tayang? Oh, Sidul series. ya nanti dikit lagi ya. Tunggu proses dulu. Ditunggu aja, guys. Iya, tunggu lagi, guys. Iya. Lanjut, guys. Iya, guys. Ya. Ada dari Endut Official. Endut Official. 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 Ini rombongan bini lu kali. Enggak. Bukan. Bini lu kan lu bakal manggil bini lu Dut, Dut gitu. Itu panggilan kesayangan. Panggilan kesayangan. So sweet. Lanjut. Sayang dari mana, Dut? Itu kayak yang siapa? Bye bye. Apa Oh tuh, Bay? gitu. Bye siapa tuh? Itu kan Bang Fajar manggilnya, Bay. Om Tisna, bye. Iya manggilnya. Tisna manggil bininya Bay. Bini juga manggil bye. Bujuk deh. Enggak ngaca tuh orang ya? Mas sabar, mas sabar. Gua mah lain. Oh, apa? My love. Bye. Kalau manggil bibirnya emang gitu, Bang. Iya. Itu kan separuh nutupin isit. Orang manggil my love. Lo ngomong my love masih segala bibir. Lah tahu. Itu panggilan kesayangan, Bang. Iya. Kesayangan. Iya. Coba sekali lagi, Mas Sabar. My love. Kok jadi istrinya gimana ya? Ya itu sih enggak, gua masih enggak percaya gitu. Si Entis bini, manggil bininya apa? Bye. Oh, oh bibir ya? Oh iya, pernah dengar. Bye. Lu Bye. gitu. mana gua udah ngatain si Entis. Salah orang. Salah. Salah orang. Maaf, Tis, maaf, Tis. Salah, Jar. Maaf, Tis. Gua kata kali lu. Om Tis, om Tis. Kalau lu manggil bini lu begitu lah kagak romanya kagak pantas-pantasnya. Bay apa sih? Lah Berarti sini, guys, masa official. lah bukan masa orang Sindang Karsa bininya manggil apa Bye. tadi? Bye. Bye. Dadah dong. Oke, ini tadi dari Endut Official, guys. Iya. Katanya salam dari Pamulang, Bang Mandra. Eh iya, halo. Katanya dari keluarga Baba Mangsur. Mangsur. Baba Mansur. Iya, Iya, dari iya. sana katanya, guys. Iya, terima kasih. Sama-sama salam Salam aja, ya salam. sama keluarganya Baba Mansur juga. Iya. Lanjut, Lanjut. Lanjut. ada dari Jax TB. Jax TB. Jax TB. Langganan tuh, Neng. Langganan. Katanya, Assalamualaikum Baba Haji Mandra dan para kru. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lah lu pakai disambung. Lah iya. Kan biar semuanya jawab gitu, guys. Nah, assalamualaikum dulu, jangan sebut bareng-bareng, Bapak Mandra. Lah iya lu gas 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 gas. Iya, ya. Lama-lama cucu gua jadi kayak kebangbung ya. Kebangbung. Iya, apa katanya? Bocah sekarang gak kenal kebangun. Lu gua nggak tahu. Nggak tahu. Nggak Ya, Cok. tahu berarti. Tambun, Bung ah? Nggak tahu. tawon. Nah, kumbang mah lebih kecil dan terbangnya terbang lah. Dia mah kagak ada, dia mengaduk-aduk tai ayam doang. Bi, bener sama main sama gituan, Bi. Itu di ya Allah. Ya Allah, ngaduk-aduk tai kebo. Nah, Pebi ada di situ. Lagi nonton. Sedih banget ya. Lah emang dulu mah begitu. Kan itu binatang dulu, tahu sekarang mah kagak ada ya. Nggak ada. Nggak ada. Ya susah ya. Lah coba itu. Aku masa dibilang binatang? Disamain binatang? Apa tuh Bi katanya Bi? Katanya dari Joglo hadir. Iya orang Joglo. Hai, orang Joglo. Terima kasih. Katanya lu ketawa. Ngapa lu? Dalam tai. Kok gak bisa nahan ketawa dah? Disaring yang ngomong. I. I. I mah Budi, bininya Udin Jegon. Daripada dia. Main I baik tadi tuh. Oh iya. Pup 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 pup. Nah, pup, itu. Ya, apa katanya? Katanya udah lama banget nih nggak menyapa. Oh iya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Sibuk, sibuk. Semoga yang ada di situ kabarnya sehat semua. Amin. Terima Amin. kasih. Ya. Lanjut, guys. Ya, siapa Lagi. tuh? Lu mengges, lu mau Oh kemana? ya ada deh. Ambil aja deh, Bang. Kamu Lah kita disangka merki ya. merki, Merki apa sih? medit. Nah, itu gak kebanyakan. Tadi yang ngomong dia nanya. Oke, come back to me guys. Ya. Yes. Guys, Ini dari Abdul Rosyad. Abdul Siapa? Abdul Rosyad. Rosyad. Abdul Rosyad. Iya. Rosid. Rosyad atau Rosyid? Rosyad. Rosyad, Rosyad. Iya. Ikutan kongko apa? Iya nggak apa? Bapak Mandra Ya. dari Pasiron. Curug Bojong Sari Depok. Oh. Curug Bojong Sari Depok. Pasiron. Dekat Pasir Putih kali ya? Iya, Iya. Jong Sari. Salam dah sama Barung, anak gua di Barung. situ ada di situ. Apa tapi ya? Anak gua di Pasar Putih, Pasir Putih. Pasar. Pasir Putih. Pasar lagi nyopet apa lagi ngapain? Pasir, pasar. Ya oke next. Ya, Ini dari Faik Gaming. Pak Is Gaming langganan lagi tuh. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Bekasi hadir. Ya, Bekasi lagi. Hai, makasih. Woi, santai, santai. Hebat dah orang Bekasi, gila. Beken dah orang Bekasi. Keren, keren. Keren, Keren. keren. Oke next. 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 Ini dari 4KB Subran 03 Depok Lama Stadela. Ya. Stadion Depok Lama. Depok Lama. Depok Lama. Ya, terima kasih orang Porkabi dari Depok Lama. Apa katanya? Apa? Katanya Baba Mandra makin ganteng aja. Alhamdulillah. Ini bener nih dia, itu bener tuh. Ada yang sirik. Ada. Ada yang sirik, guys. Lihat. Ada. Ya, lihat. Bagus tuh, bener tuh. Nih kalau mau kenal muka degig nih. Nih, wah sabar dengerin nih. Baba Mandra makin ganteng aja. Salah baca lu genteng ini. Ganteng. Ganteng aja katanya. Ganteng aja genteng. Emang lagi dandanin genteng. Ya. Ya oke next. Ya. Ini dari Syarif Hidayat. Sarip Hidayat langganan lagi nih. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Paku Haji Tangerang selalu hadir. Tuh Pak Haji Orang Tangerang. Tangerang. Sehat Dulu selalu daerahnya ya, Mbak, Bapak di Mukhtar situ. itu. Ada jagoan situ. Oh, Iya. Ya. Katanya sehat selalu ya Mbak. di Amin, terima kasih. Dulu gue pernah kenalan sama dia. Emang deket gitu. Pak Ya. Mukhtar. Pak Mukhtar namanya. Iya, namanya Pak Mukhtar. Ya orang terpandang lah di sono. Ya. Sampai anaknya juga sempet suka datang kemari dulu gitu. Salam dah ya buat orang Pak Haji. Semoga pada sehat semuanya. Ya. Ya, ya. Terus Oke next ini ada dari Sofar Set Boy. Sofar Set Boy. Wah, set boy. Dia komen Batman katanya. Hahaha. Berarti udah nonton. Lu udah nonton dia, udah nonton pocong. Batman. Hehahaha gitu. Ya dia nih. Emang gara-gara ini mula-mulain mah. Orang Batman masih udah nonton Batman. Lah iya, nonton film pocong jadi yang diinget si Batman. Yang di kamar mandi kan? Ya lengket dah itu dia. The Ya. best. Lanjut aja, lanjut. Bang, lanjut aja, Bang. Ini dari Anissa Siva Jennifer. Langganan Ya banget. Allah. Lanjut aja. Assalamualaikum Engkong Bos. Waalaikumsalam. Kapan syuting dunia terbalik? Nanti kalau bayarannya udah bener. Cakep, cakep. Mantap, Jujur ya, jujur. Apa Kebangetan. apa dapat pahala aku jujur. Iya. mantap. Iya. Iya benar. Untung gue dibelain sama cucu gua. Ya bener namanya. Iya. Katanya Iya. Katia kangen. Kakak Tia kangen nih. Iya, Kangen juga. Engkong Bos kangen. Iya, Paling gue Neng. janjian lagi. Ajak Katia ya. Tuh kan. Ajak kemana? Tahu itu. Dia kalau Iya, syuting. kalau syuting kali. Kamu Iya. chat aja. Kan Bang, udah. ya, udah Bang followan. Sabar mau tanya. Tuh. Terima kasih hehehe. Nah, ulangin lagi. Bang Sabar mau tanya. Ya. Terima kasih hehehe. Nanya apa? Aw. Terima kasih hehehe. Bar, bar. Jawab. Heh juga. Lah cuman hehe. Apaan terima kasih. Dijawab dong kan ditanya. Lah itu udah hehe. Ya, silakan lanjut Bang Sabar. Iya. Ya. Terima kasih. Ya. Kurang berbobot. Si kurang berbobot. Lah yang berbobotnya kayak apa sih? Ini dia baca. Dia mah scroll ya saudaranya kayaknya itu. Hah? Ajat. Ini dari Ajat Jainabun. Ajat Jainabun. Iya. Assalamualaikum Baba Mantra. Ntar gue lihat. Jantain lu, tar. Lu awasin dong, tar. Nah, itu baca mah. Bukan, Lah, bukan. Bener kan? Iya. Bener. Salah ketik. Lah Baba Mantra. Itu baca doa. Mantra mah. Lah, iya, iya. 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 Iya, itu mah kata dia nih bisa tahu gimana nulisnya pokoknya nggak apa-apa mantra mantra ada tuh. Sehat selalu. Kalau ngetiknya terburu-buru aja sih. Lah, ini gua langsung hilang. Nih kata dia sehat selalu. Iya. Amin. Amin. Ah, aduh hilang po apa sih tulisan itu ya? Hilang ini habis bling. Ya. Ya hilang dah, saya sebut lagi dah. Cari lagi dah. Iya dah. Hilang hilang hilang. Iya, makanya bar. Lah gua udah bacain mantra itu. Iya. Lah dari sononya ini hilang. Ya alhamdulillah penonton makin banyak, tepuk tangan buat YouTube. Ya. Tepuk tangan aja. Iya, kita Iya, ya, nanti kita kalau ketemu saya baca lagi. Ini dari Iwan Inajuma Channel. Oh, Iwan lakinya si anu Yani ini. Iwan ini. Semuanya disebut. Ustad, Ustad Iwan namanya. Ya bukan. Yani. Beda, beda. Yani punya emaknya Oma. Oma Iraha. Istrinya? Istrinya siapa? Istrinya. Iya. Lah itu istrinya Yani. Wow, Oma istrinya siapa? Istrinya Naam. Itu bukan bocah anu. Bukan, ini mah bukan. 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 Bukan, bukan. Ini kata dia Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam. Bang Sabar moga-moga sabar terus. Ya iya. Makanya lu jangan banyak ngadat. Mau dikata apa ki sabar aja. Iya, ini belum kelar, lagi ngomelin gaya, ini belum kelar. Aneh hadir nih Iya. dari Bintara Jaya. Bintara Jaya. Bekasi ya, Bekasi ya. Bekasi lagi. Iya. Bekasi banyak. Terima kasih. Makasih nih. Banyak amat. Sombong lu. Iya. Ini ada lagi Ya. dari Bajuri Bajuri. Bajuri bajuri. Bajuri. Assalamualaikum, Cang. Waalaikumsalam. Moga keluarga diberikan kesehatan dan panjang umur. Amin. Buat kru DPR-nya, salam dari Jakarta Timur. Iya. Mantap orang Bajuri bajuri. Terima kasih. Salam buat keluarga yang ada di sana ya. Ya. Ini ada lagi dari Ipul Nah, Official. Mas Tur nih anaknya, Mas Tur. Bukan. Emang Ipul namanya anak Emang Mas Tur. Ipul dia doang. Mas Tur. Lah iya bukan. Mas Tur adanya Raca. Apa tadi? Ada nyawa juga. Lah, dia- Pakai jauh-jauh nunjuknya. Oh, emang nggak kelihatan ini yang kelihatan mah. Gue lagi unjukin. Lah unjukin kemana? Adanya Raca, Oma, tuh dia. Ya. Terus, Omas. masa ini kelewat? Gue makan aslinya Kanada. Dari Kanada. Gua. Tahu kan ada, tahu kan kagak. Ini dibaca Ipul. Hah? Nih, Apa? Hilang nih. Ya. udah belum? Salam dari Jawa, Bang. Oh, Jawa. Hai Jawa. Hah? Dari Pemalang. Dari Jawa, lu bacanya yang beda-beda ini. Itu ofisial dari Pemalang. Lah iya kan beda di sini. Wah, Berarti lebih banyak. Iya, ada yang ngirim banyak itu. Tolong, tolong jangan bertengkar. Itu dia rese ono di belakang. Gua lagi baca. Ini dikeluarin aja dah. Ini tadi dari mana tuh? Dari Jawa. Iya, dari Jawa. Dari Jawa. Pemalang, Pemalang. Malang. Terima kasih Ipul. Halo. Ya, semoga sehat ya, Pul. Mbak, terus. Ya, lanjut terus. Lanjut terus. Ini dari A Faisal. Udah ya? Udah. Apa dah bau dubu dubu? Iya, tadi sama Nih, aku. Bar, Bar, nih ada yang lagi muji lu nih, Bar. Apa tuh? Namanya dari Bang Peldan Arkan. Iya, apa katanya? Peldan Arkan. Dan Arkan. Assalamualaikum Baba Steven Seagal. katanya. Ya, gua nih gua tuh, Stephen Seagal. Salam dari Bambu Apus. Terima kasih. Hai, Nang Bambu Apus. Ya, salam buat semua. Ya, Buat Bang Sabar. ya. Kapan kita makan nasi uduk nyapintil di Lu udah ngagung-ngagung ngorek Peter Seagal masih uduk. Hasilnya pintil. Lah, nyapintil. Lah emang taunya ya emang tetangganya. Dia juga kagak orang-orang mah kalau ke mukanya yang diajak di anu restoran makanan habu Restoran. haji. Aduh, tembuhuk lu. Ya. Yang dimakan rumah mewah. Iya. Lah nasi uduk. Udah nasi uduk nyapintil lagi. Nyapintil punya empok. Ya. Iya. Adek ya? Adek. Nyapintil punya adek namanya Mungil. Tapi udah nenek-nenek. Lah, lemung lah agak ketemu Mungil. Ya. Depan rumahnya namanya Encek Karung. Encek Karung punya anak namanya Balok. Iya. Ah, gila. Ini golongan dia. Emang golongan maling pakai ada golongan. Ada golongan. Lanjut. Lanjut. Terima terus. kasih, terima Saya baca. kasih. Oke, aku lanjut. Ya, Nyapa? Ya. bukan dari Nyapintil nih. Bukan. Ini dari Taufan 301. Tahu. Taupan 301. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Salam sehat selalu buat keluarga DPR. Iya, amin. Semoga pada sehat ya. Terima kasih. Baba Mandra, Ya, nyanyi dong, Mbak. Yang lagunya Kenapa sih Baba pakai kawin lagi? Itu Mbak lagi Baba yang Kong Tile kawin lagi. emang gue nyanyi. Ini ngarang itu lagu ngarang. Lagu ngarang itu ya. Iya, bagaimana? Lupa, Bang. Maaf, berhubung organnya nggak ke bawah. Iya lupa itu lagu apa ya? Lah lagu apa? Ngarang itu, Bang, Emang gue nyanyi. Ngarang. Ya Ya. ada. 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 Lu sok tahu lu apa gimana? Ada. Emang ada gitu. Lah, Tadi maksudnya lagunya improv. Itu babanya. ini bagaimana? Oh, pegang-pegang radio pokoknya dah Iya nyanyinya. pokoknya begitu dah. Ah, Ya, lagu apa itu? maaf ya, Aku lupa. bukan kagak mau dinyanyiin. Iya. Lupa. Lupa, Lupa. lupa. Belum lahir juga. Jadi lupa. Ya, itu mah ribet. Iya. Lagi, Neng. Iya, itu kan udah lama banget. Iya. Lupa. Ini belum Oke. lahir, Tia juga. Hah? Belum lahir ya? Iya, belum. Lah, belum lahir dia juga. Aku lahir pas Mandraget. Hei, Iya. tahun 2000. Beda berapa bulannya kita ya waktu itu? Iya. Najis gua. Oke, lanjut. Ya, Ini dari Dirwan doang. Dirwan Dirwan doang. Dirwan doang. Heeh. Iya, Baba Mandra nggak gali kubur lagi ya? Lah, Oh, nonton pucong apa? Nonton pocong? Iya, dia udah nonton kayaknya. Udah Pakai nonton. emot begini. Oh iya, nonton pocong. Dia gua suruh gali kubur. Lah filmnya udah kelar, gua lagi nggalin kuburan buat siapa? Lah rajin amat. Iya. Oke, lanjut. Ya, Ini dari Azka Azmil Arifin. Aska Azmil Admil Arifin. Arifin. Assalamualaikum Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam hormat dari Tangsel. Tangsel. Wah, orang Tangsel. Hah? Terima kasih. Serut. Pondok Serut. Pondok Serut Tangsel. Oke. Ya. Penonton udah mulai kuple. Iya. Ya. Suaranya mana suaranya? Oh, itu ada TRD itu tadi Ada bacain. yang ngirim salam itu tuh. Iya. Ya, ilah. Herni pakai halo. Eh, Dia- kita pura-pura nggak kenal ya? Ya. Inget ya pesan gua tadi. Iya, siap. Pora-pora nggak kenal. Malah oyot-oyot banget. Lah. Lanjut, Neng. Oke lanjut. Ini dari Adi Hermawan. Adi Hermawan. Dari Sentani Jayapura, Papua. Alhamdulillah. Oh, banyak banget nih guys. Alhamdulillah. Sentani Jayapura. Sentani. Papua. Alhamdulillah, saudara kita di sono banyak ya. Salam Sentani dari Papua. Salam sama mama, sama papa di sana. Namanya Adi Hermawan. Sama bapak, bapak-bapak di sana, om-om di sana. Iya. Salam dari sini ya. Iya. Semoga sukses selalu. Amin, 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 amin. Kagak enak banget dah. Dah. Lah film papa yang dul baru, papa punya teman orang dari Papua. Jadi ngomong begitu. Iya tapi Iya salam Bang Haji. Pak Haji, gitu ya. Iya, gitu. iya sih. Apa? Dan katanya semoga sukses selalu. Amin. Dan channelnya menjadi lebih besar lagi. Amin. Salam buat keluarga yang ada di Papua ya. Salam kangen, salam persahabatan dan salam apa persaudaraan. Ya. Amin amin amin. Oke. Beta di sini semuanya pada mengakui teman-teman di sana. Benar. Ya, gitu. Beta Pung Mama, Beta Pung Beta Mama. Pu Mama. Ya. Semoga kita punya kesempatan untuk bertemu. Iya. Salam. Balik Neng. Lagi Neng. Oke lanjut ya. Iya. Ini dari Blendung Keriting 13. Iya. Bendung Keriting. Blendung Blendung Keriting 13. 13. Langganan nih langganan. ya, langganan. Bunting kali dia ya. Blendung Keriting 13. 13. Dia lagi mikirin dia sama Blendung 13. Itu mah blenduk. Blenduk. Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam, Blendung. Ya dan kru-kru DPR. Ya. Sukses terus ya. Terima kasih. Amin. Saya Arif Keriting hadir dan Ya. dan bini lagi mantengin DPR. Iya. Salam. Bininya dia, bini si Blendung. Iya, bininya Blendung. Namanya Arif, Pak. Itu nama Oh, Arif. channelnya kan? Arif Keriting. Tadi Blendung katanya. Iya, nama channelnya. Nama channelnya iya, Blendung nama channelnya. Keriting. Nama aslinya kan Arif. Oh, Arif. Salam Arif sama keluarganya ya. Ya. Lagi nonton ini dia sama Lagi nonton. istrinya, Iya. lagi mantengin DPR menyapa. Iya, tadi sempat ada trouble. Kesalahan teknis. Iya. Betul. Salam buat orang Depok Iya, dan Terminal Bekasi iya, dan Pekayon. iya. Semoga kita semua berkah. Ya, amin. Lah kayak anuan, kayak angkot kita. Bulak-balik. Iya. Iya. Oke, silakan yang mau baca lagi. Iya. Oke Siap. lanjut guys. Yes. Balik lagi sama Pebi. Iya. Terima kasih tepuk tangannya. Makasih. Jalan yang teprok emaknya, neneknya. Lah kagak orang lain. Adeknya. Iya. Ya elah adeknya. Nama Najwa namanya ya. Lah, Najwa. Najwa siapa? Namanya Jasmine. Jasmine. Iya, namanya Jasmine. Oh, iya, Bi. Iya, namanya Jasmine. Jamin. Jasmine. Buset, Ya. Jamin mah gendut. Jamin adanya zaman. Iya. Dia katanya pengen ganti nama. Pengen ganti nama. Katanya nggak mau namanya Fauzia, pengen namanya Jasmine. Oh, Dia kan punya Gojek tuh. kayak aku dulu pengen. Iya, namanya ganti jadi Jasmine bukan Fauzia. Jadi kalau ada Gojek nyamperin Kak Jasmine ya. Iya. Sama aku besok juga mau ganti nama. Ganti sama anu tai ayam. Lah kalau itu Jasmine. Oh, coba penani. Kalau ngomong Apa katanya? jadi almarhum. Itu sekali-kalinya nenggak ngapa jadi? Lah, pembantu gue namanya siapa? Yang baru. Lah tukang sapu namanya Rasul. Lah gue jadi kagak berani nyuruh-nyuruh. Lah Rasul disuruh. Lah ya, lu mau nyapu kayak sama kagak kayak gue antepin aja. Kalau giliran makan baru gue panggil, Rasul. Lah kalau nyuruh mah nggak boleh. Lah Rasul disuruh. Itu bocah namanya siapa kayak ganti ah. Lah kita jadi takut. Lah iya Muhammad Rasul. Dia tadi, lah itu lu katanya makan jangan sendiri aja lah, kata Mutar. Ajak saudara lu katanya Jibril. Ya lanjut Neng, siapa nih Lanjut tadi? guys. Ya. Ada yang tawa baik, kenceng banget nenek. Iya. Kenceng banget. Dia mah nawain lakinya yang diem nih. Lakinya lagi kesap, kesip. Ye, laki lu setrum. Lanjut guys. Ya, Terus. Ada dari Montek Azom. Monteng Ajom. Oh, Monteng. nenek sebelum ngomong apa? Lagi baca, ini lagi baca. Larang. Monteng Ajom. Montek Azom. Montek Ajom. Katanya Depok menyaut. Depok Hai, menyaut. Depok. Halo, Depok. Daerahnya mutar tuh. Depok. Katanya romannya enak banget ya DPR. Iya. Abis pada yasinan ngeriung di bawah puun rambutan. Iya, terima kasih. Katanya sukses selalu DPR. Amin, terima kasih. Salam-salam buat saudara-saudara lo, temen-temen lo. Mandor Saat. Ya, ntar gua ada. Ada? Ada kipli-kipli dia mah. Kipli Ntar ada tuh apa? Loli. Lopli ya, Loli. Lopli. Ah. Kipli. Emang burung cipet. Apa mikirin payah kita kipli-kipli. Loli ya? Lopli. Lopli. Itu ada tuh, Lopli. Gak usah kipli-kipli. Mandor Saat, kalau salah nyebut jangan salahin gua ya nih. Temen lo. Kipli. Orang kata lopli, kipli. Lanjut guys. Ya. Lanjut. Ada dari Yuri Nurnazila. Nah, langganan gini, Langganan Yuli nih. Nur Najila. Ya, katanya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Baba Haji Mandra masih mantengin nih bincang-bincang Caem DPR menyapa. Terima kasih. Terus Ya. guys. Katanya Baba Ya, mau nanya, ya. sagurangi itu makanan Betawi apa bukan sih? Sagurangi. Sagurangi. Itu kue rangi. Itu dari mana itu, Wak? Aslinya mau Jawa Barat. Oh, dari Jawa Barat, ya. Kue rangi. Berarti Iya. bukan makanan Betawi. Kalau kue pancong ya, tapi kan kue pancong dikuasai dengan beberapa daerah, banyak. Cuma namanya aja yang beda-beda. Gitu, ya. Kalau kue rangi, sekoteng, itulah aslinya mah dari Jawa Barat nih. Oh, dari Jawa Ya, Barat. gitu. Oke, udah Oke. dijawab ya, guys. Ya. Iya. Lanjut. Ya, Ya. lanjut. Ada dari Kaduing. Kaduing, nah, ini Langganan. langganan nih, Kaduing. Katanya Kudus Muria Jateng hadir, Bang. Ah, dari Kudus. Daerahnya rokok itu. Iya. Iya, Kudus. Benar-benar. Ya Kudus dari Kaduing dari Kudus. Dari Kudus Muria Jateng. Ya, Muria Jawa Tengah. Terima kasih udah Ya, sudah terima nonton. kasih Kaduing. Ya. Lanjut, guys. Udah. Kamu apa siapa ini? Ini. Lalu sama adek sama abang kagak kompak. Kamu deh, aku ngalah deh. Ya, elah. Kamu bisa ditiban pakai bangku nggak deh? Ngomel mulu. Lah kalau nggak main tunjuk-tunjukkan baca. Coba. Lanjut abang tercinta. Ya, oke, come back to me guys. Nah, Iya, guys. tukang gas dua-duanya ya. Ini gas. Ya, ya, ya. Iya bener. Lu dia tukang gas, lu tukang anuan. Abu gosok. Ini dari Wahyu Suhaimi. Wahyu Suhaimi. Gua kaget-kagetnya suami gua tah Suandi. Suhaimi. Suhaimi. Lah, manggil engkong serem lu. Bukan maksudnya masih tiba-tiba ada, Wak. Nih, lah, siapa tahu. Dia bisa ngetik di sono. Siapa yang naruh HP di sana ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Sehat selalu buat Baba Mandor katanya. Baba Mandor. Ya, dia lagi. Salah lu, salah lu. Enggak bener-bener. Baba Mandor. Iya. Lah gua jadi mandor saat kali. Tenang Edur. Iya, terima kasih. Oh, ngetiknya telolololo banget sih. Iya. Iya. Tadi Ajat udah belum? Belum. Ajat Belum. Jainabun. Belum. Ini dari Ajat Jainabun. Ajat Jainabun. Perhan sabar udah ya? Belum. Nggak apa-apa belum. Assalamualaikum Baba Mantra. Udah ya? Udah. Oh, mantra. Udah. Tadi udah mantra. Ayo aja dari mandor mantra apa bae. Nama gue jadi acak-acakan banget ya. Bagus. Yah. Bagus. Ini dari JG Brunei hadir. Nah, JG Brunei. Hadir. Hadir. Baba Mandra memang sakti mandraguna katanya. Amin. Terima kasih. kan tadi udah habis mantra-mantra. Sakti Mandraguna jadinya. Ya. Ada Ya lagi? oke next, ini Ya. dari Ahmad Fauji udah ya? Belum. Udah. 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 Udah Ahmad Fauji. Apa? Belum nyampe nih. Ini dari Wawan Saputra. Ya, apa Wawan coba? Saputra. Salam dari tim Rans. Hah, bener nih? Ya. Dari tim Rans. Iya, Rans. Di mana Raffi sih? Ahmad sama Iya. Nagita Slavina. Itu dari Wawan Saputra. Mungkin Wawan Saputra ada iya. di Salam dari Rans katanya. Rans mana sih? Itu timnya Raffi Ahmad sama Tim Nagita sepak bola. Slavina. Oh iya. Salam juga buat yang lain. Ini salah. Kenapa? Karena dia mah tim sepak bola. Rans, bukan. Ada sepak bola. Ada sepak bolanya. Oh iya. Ada. Ya, silakan lanjut ya, sabar. Ya ini urusannya ngapa jadi pada bekerah bae ya? Ya. Ada. Udah. Oh, emang ada ya? Ah, nih. Mana? Tidak berbobot. Ya. Ini dari Solihin Bah Badri. Solihin Badri. Iya. Bukan. Apa sih nyawa juga? Ah, Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam Solihin Badri. Iya, salam kenal Ya. dari Malaysia. Oh, Malaysia. Orang Malaysia, guys. Makasih udah nonton. Yang pada nggak bisa ngomong Malaysia coba nyapa. Horas. Dia jet. Gua sabit. Lah dari Malaysia Horas. Ah, boyo malu-maluin saya lu. Malu-maluin aja lu ah. Wilujeng Sumping. Pas tuh, Bal. Pas tuh. Hati-hati bisa tuh biasanya. Ya, Tia. Nggak bisa, nggak bisa. Nggak bisa. Nggak lancar. Maci. Selamat pagi, Cikgu. Enggak, ini malam. Oh, oh iya. Ya. Salah ya. Kagak anak, nggak cucu lah. Cikgu kan guru. Selamat Cikgu. malam, Pak C, Mak Pak C, Pak C dari Malaysia. Ya. Bener nggak apa? Jadi daripada kagak itu dia. Ya. Makasih ya dari Malaysia. Tepuk Terima tangan untuk kasih. Malaysia. Mantap. Ini ada lagi dari Imam Soimul Fajri. Imam Soipul Fajri. Soimul Fajri. Soimul Fajri. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Mandra sekeluarga Ya. dan kru semoga sehat terus. Amin. Walaupun sakit semoga cepat sembuh katanya. Amin. Mau tanya Bapak Mandra, Ya. pernah nggak main film meranin bukan jadi orang Betawi? Pernah. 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 Jadi orang Jawa berapa kali gua? Ya, tahun film layar lebar ya. Film layar lebar dulu. Sampai ke sinetron juga dulu ada. Pertama kali ada sinetron, gue syutingnya di apa itu di daerah Jawa. Ya, Ya. gue jadi orang Jawa. Pertama kali ada sinetron, lawan main gue ada pemain senior semua, termasuk WD Mochtar. Wah, zaman-zaman Iya. itu dong. Kusno Sujarwadi, pemain-pemain anu lah tua. Sophia WD. Nah, Waduh, iya. pertama kali ada sinetron. Tahu, kenal. Kenal. Jadi Mochtar sama matanya. Iya, yang merah tuh. Nah, itu pertama kali gue jadi orang Jawa. Gitu. Makanya gue sempet tanya bini gue dah. Sempet ada dulu pembantu nggak percaya kalau gue orang Betawi. Emang aslinya Pak Haji katanya orang Jawa mana sih? Gitu. Gue dikata orang Jawa. Iya. Iya, pernah itu. Pernah ya? Iya, udah intinya- pernah katanya tuh. Udah, kita Iya. jawab berarti ya. Bagus pertanyaannya tuh bagus. Iya, udah Iya. pernah peran jadi orang Jawa. Nah, ya. Ini ada lagi. Iya. Dari Starlink. Starlink. Iya. Assalamualaikum legenda kata dia. Wih. Waalaikumsalam. Wede. Living legend. Motor. Legenda yang motor kan ya? Motor. Tahun 82. Tahun 82. Orang lagi diangkat di motor. Legenda. Iya, legend. Legend, legenda mot. Lah emang tulisan legenda. Mutar kayak calo ya ngomongnya. Kemana be ngikut? Iya. Ini kata dia salam dari Kalimantan Barat Pontianak. Terima kasih. Iya, Gue yakin orang sono udah banyak yang nonton Mumun. Soalnya tayangan pertama yang padat sampai beberapa bioskop ada di sono, Bar. Terima kasih responnya buat film Mumun. Iya. Ya. Ini ada lagi saya bacain aja. Ya. Ada dari Neng Dribale 1990 Bale. Ulangin, Bar. Ulang. Di balik. Jelas. Lu jangan bulak baliknya Iya, aja. jelas. Dantain yang luarnya di luar balik. Apa sih namanya? Namanya Nendri Bale. Nendri Bale. Iya, kata dia assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Keranggan hadir, Wak. Buju buset. Iya. Gua kata kali bayangan gua nih bangsanya orang Sumatera. Malah kagak Jambi dah. Ya, pokoknya seberang. Lah Keranggan. Namanya siapa dia? Nendri Bale, Bale. Nendri Bale. Nendri Bale. Iya. Ya, kagak kemana-mana kali dia adanya di Bale aja. Neng Tia bacain. Oke. Iya, waktu kita ada 5 menit lagi, silakan. Mantap. Mantap. Oke, aku lanjut. Ya. Ini dari Sulaiman Leman. Sulaiman. Sulaiman Leman. Diperpanjang dikit, Bar. Ini waktu karena memang tadi ada beberapa trouble. Iya, Oh iya. Iya. Jadi lebih ini dikit ya. Kan biasanya kita ada iklan. Iya. Kita babat terus. Ya. Apa terus sampai habis. Iya. Ini sehat Abah kata gitu. Terima kasih. Atur nuhun, Abah. Atur nuhun pangestu sadayana wilujeng sumping. Ya. Ka Duing apa sih namanya? Yang tadi yang Kak Dwi mah nama. Nama channel. Nama Ini channel macet, tadi. ini lagi sembah macet ini. Kumaha ayeuna wae. Lah, ya Allah. Kasadayana mangga dituang ke Mangga Ya, orang- dituang, mangga dimakan. Iya. Aduh, acak-acakan sudah ya, maaf. Ampuran. Ya. hampura hampura hampura. Ya. Aduh, Ampura. goreng-goreng di kolot. Goreng-goreng kolot udah jelek tua. Goreng-goreng kolot kan jelek-jelek tua. Iya. Oke, lanjut ya. Ya. Nya Lanjut, Teng. da abi mah teu goreng. Iya. Minum, minum. Minum dulu dah. Lanjut, Ini lanjut. lanjut Ya. dari Bocah Kamsau. Hah? Bocah Kamsau. Bocah kansau. Bocah Kamsau. Ya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Citayam Tugu Macan hadir. Tuh. Citayam Tugu Macan. Citayam. Daerahnya Bang Perin, Epi, Nyapenil, Kong Nijan. Almarhumah, almarhumah. Iya udah almarhum. Almarhumah. Nenek gua di sono. Orang Patung Macan, Bambon. Ya, terima kasih Neng. Iya. Terima kasih tadi yang dari Tugu itu, Tugu Macan. Macan ya? Iya, Tugu Macan. Citayam. iya. Oke, lanjut. Lanjut. Ini dari Andri Fatur. Andri Patur. Andri Fatur ya. Assalamualaikum Bang Husen ya, Bang Husen. Ya, waalaikumsalam. Berarti udah nonton pocong, Mumun. Iya. Udah Mumun, udah nonton. Salam hormat dari Lengkong BSD Serpong. Lengkong, lengkong. Lengkong, Serpong, Ya, ya, ya. Iya. Timur ya. Hah? Lengkong BSD Serpong. Yo, Ya. Serpong. Ya, terima kasih. Terima kasih. Andri. Oke, lanjut. Ya. Ini dari mana lagi ya bentar. Anissa Siva Jennifer. Anissa Jennifer. Iya. Nih Katia janji iya ajak Engkong Bos di tempat syuting Dunia Terbalik. Aku tunggu Engkong Bos Sabtu Minggu syuting Dunia Terbalik. Engkong Bos. Ya, ya. Siap. Siap. Salam buat teman-teman yang ada di Dunia Terbalik Jennifer ya. Dia udah gede banget ya sekarang. Wow, udah gede. Iya, aku follow-followan Iya. tinggi banget. Iya. Udah, ibu Ca sekarang mah cepet-cepet gede. Iya, hebat. Salam buat keluarganya Jennifer ya. Ya. Sehat-sehat. Sehat. Makasih. Oke, lanjut. Iya. Dari Rafael Hendro Priyono. Rafael Hendro Priyono. Ya. Oke, selamat malam Baba Mandra. Malam juga Rafael. Semoga sehat selalu. Iya. Panjang umur Baba Mandra. Amin. Baba Mandra Iya. mau tanya, Iya. bapak saya Kopassus dulu tugas mana dulu? Dah. Salam sehat. Bapaknya waktu jadi Kopassus tugasnya di mana? Heeh. Lah tahu. Lah nanyanya sama papahnya dong. Aku kan belum tahu. Lah ini apanya Hendro Priyono anaknya apa cucu? Kayaknya cucu kali ya. Iya kali. Cucu. Coba nanti komen lagi. Ini dia kan ada Hendro Priyono-nya. Ini kayaknya cucu nih. Mungkin ya. Kalau cucu mungkin salah satu bagian dari keluarganya Bapak Hendro, Ya. apa anak yang dari siapa gitu. Apa Nanti keponakan, komen lagi apa ya. Kalau nanya papahnya dia Kopassus tugasnya di mana, yang setahu kita asrama Kopassus ada di Cijantung. Lah kalau katanya tugasnya di mana? Lah tahu. Nggak tahu. Oke, kita lanjut lagi. Ya. Terima kasih. Terima kasih tadi Ya. siapa ya? Hendro Priyono. Iya. Oh, Rafael Hendro Priyono. Priyono. Itu Hendro Priyono kakeknya apa papanya? Iya, nanti Tolong kasih tahu. Iya, boleh di komen. Boleh di komen lagi dari komen. Iya. Oke, lanjut. Ini dari M Afrizal Lijal. M Afrizal Lijal. Ya dah, gitu dah. Bapak Mandra, Ya. salam dari pelosok Papua, Bapak. Wih. Ah, Lagi terima deh. kasih. Makasih ya, Pak. Dari Pak Pelosok, Pelosok Papua. Pelosok Papua. Pelosok Papua. Nah, ini saudara-saudara kita yang ada di Papua banyak juga. Banyak. Iya. Mulai pada nongol. Ya, selamat malam. Malam. Iya. Buat Papua. Iya. Salam buat keluarga mama papa di sana. Iya. Di Papua. Iya. Semoga sehat, Ya, amin. Amin. panjang umur, Amin. dan banyak rezekinya. Amin. Bisa datang ke Jakarta. Ya. Kita ketemuan ya. Oke. Kita makan papeda. Kita makan papeda. Papeda. Papeda NTT. Iya, kok kayak Teh Mila sih? Kayak Oh no. Ede. Oh no. Ece. Pindah. Buat saudara Papua. Biasa. Itu Eh. Papua. Ya, lagi ngoceh baik. ya. Salam buat keluarga yang ada di Papua ya. Terima kasih, selamat malam. Malam. Salam sama mama papa di sana Iya. ya. Nggak seneng banget Ya. bisa di komen sama orang-orang yang ada di sana. ya. Iya. Semoga bisa sehat. Senang, senang, senang. Senang, senang banget. Nah, banyak saudara kita di Papua ya. Iya. Ya. Alhamdulillah. Oke, lanjut. Ini nggak bisa disumpul apa mulutnya ya? Gantian. Enggak ada makanan yang sono ciri khas sono. Oh, iya, Soalnya benar. kan gue dulu pernah ada berapa kali ke sana yang gua nggak bisa makan itu papeda sama daging apalah gue lupa. Daging sapi yang kayak apalah gua nggak tahu namanya lupa gitu. Ya. Salam dah buat teman-teman kita yang di Ikan sana. laut ya. Hah? Ikan-ikan laut. bukan? Bukan. Ya, ikan bukan ikan laut itu mah waktu itu gue dikasih daging. Cuma kayak di sini kayak dendeng kayak kita beli di sini. Oh. Gitu. Oke. Gua pernah disambit sama mangga di situ. Gua sama nenek-nenek sono. Iya. Disambit sama Angga. Mangga lagi makan mangga. Ah, gitu. Lalu lupa gue disambit. Lah mangga lagi dimakan begitu ngeliat gua kaget. Iya. Maksudnya mau begini. Gitu. Lah ketukar, lah lah udah kalau kagak Mas Tur nangis dulu. Mas Tur kan gua anu kalau dulu asal sebelumnya acara main kan suka anu tuh. Suka yang dadah-dadah gitu. Pakai stand ini Apa kayak. sih namanya sih? Ini apa? Karnaval apa? Karnaval pawai dah ya. Pawai. Gua capek. Mas Tur kan mukanya mirip gua. Udah, gua tidur, Mas Tur didandanin. Iya. Didandanin kayak gua gitu, seolah-olah kayak gua. Mas Tur cuma begini-begini doang. Lah, jalan tuh mobil. Dada, dada, orang wah pada suka kan. Dada, dada, dada gitu. Eh, mobilnya macet. Antri gitu. Lah ketahuan bukan gua. Ah, bukan, bukan. Lah, pakai anu mau dibacok itu. Lah kalau kagak diumpetin sama panitia mama Mas Tur kebelah kali. Lah pulang-pulang nangis. Kasihan. Lah iya, itu Mas Tur pernah jadi korban kayak gitu. Lanjut, Neng. Oke, lanjut ya. Iya. Ini dari Yuri Nurnazila. Yuri Nurnazila lagi. Iya. Komen lagi. Baba, Ya. Neng Feby sekali-sekali ajak main film dong. Soalnya lucu katanya. Eh. Aku jadi malu deh. Mantap. Aku jadi malu deh. Lucunya natural emang begini emang aslinya. Emang lucu dia mah. Emang dari lahir gue lucu. Jadi malu. Begitu projol gitu ya. Nggak gitu dong, Wak. Ya. Lah, waktu lah udah bejingkrakan dia. Tadi saya lagi ngeliatin muka emaknya. Ngapa emaknya? Sama Feby. Ini anak lu bukan sini. Oh iya. Ya nanti dia pokoknya setiap ada kesempatan Benar. pasti diajak. Dari kakaknya kan pernah gue ajak main. Kaki. Kaki. Tahu Pajar belum ya? Belum. Pernah. Oh, pernah. Hah? Tapi nggak mau gara-gara disuruh ngesot. Oh, Udah nggak apa-apa. pernah dia. Iya. Suruh ngesot apa sih? Itu bukan Siti Nurbaya apa? Itu Sama aku, tapi Bang Fajar nggak jadi. Nggak jadi. Aku jadi anak busung lapar. Iya, Bukan orang susah aku. Oh, bukan Siti Nurbaya. Iya. Bukan, iya. Judulnya Bukan bukan Nurbaya. Siti Nurbaya. Pertama mungkin dia di casting. Iya. Gara-gara tuh bocah, ini namanya bocah, perannya ngesot. Jadi kayak kalau anu kayak dokter anu apa yang film horor. Suster ngesot. Cuma kan bukannya film horor, dia ngesot itu. Iya, kagak iya. mau. Nah, digantilah dia. Anak Iya. busung lapar. Anak mana anak gua? Bayangin produsernya gua. Iya. Yang punya gua, Iya. ceritanya gua, buset anak gua dijadiin sama sutradara peran busung lapar. Masih kecil. Aku masih ingat ada Bang Habar juga kan aku nanya, ini baju aku kenapa dikotor-kotorin Bang Habar? Kata Bang Habar, udah cakep, cakep, cakep. Lagi kotorin cakep. Pada nangis. Ya. Lah bocahnya mah kagak mau lagi kagak jadi syuting. Nangis, nangis beneran kan di Iya. ada adegan dibentak. Wah, oh bagus, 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 natural, natural. Oh nangis beneran. Nangis beneran. Padahal mah dia emang lagi nangis bener. Iya. Oke, kita lanjut ya. Ya, pernah ya, nanti kita akan bikin film horor. Berikutnya Pocong Jepri dia main. Wah. Jadi Ya, apa? Amin. jadi kuburan. Tiduran doang dong. Oke ya. Kagak, nanti Feby main. Iya, iya. Main, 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 main. Amin, amin. Jadi Tenang. malu. Ya. Jadi malu disebutin dulu. Itu namanya nggak malu, Bang. Lah itu namanya kagak. Malu, Pak. Itu bukannya malu, kagak punya malu. Oke, lanjut ya. Ya. Ini dari Ahmad Nur Fadilah. Ahmad Nur Fadilah. Ini udah belum? Lah tahu. Belum. Belum ya? Ini Tambun lagi nih, orang Tambun nih. Tambun Khalil Baba. Tambun. Hebat dah, jaya orang Tambun. Kenapa? Itu siapa sih yang Siapa sih? Mana komeng banget suaranya? Erni. Katanya sehat terus pokoknya mah. Gitu. Ya, terima kasih. Terima kasih. Terus, oke lanjut, ini Iya. dari Harya Cecak. Harya Cecak. langganan, guys? Ya, langganan, guys. Kupang NTT hadir Baba. Wah. Ya. Kagak mau kalah dari Papua. Ya. Ini langganan baru nongol lagi. Namanya Harya Cecak. Makasih, makasih tuh. Harya Cecak dari NTT. Ya. Terima kasih. Salam aja buat semua studio ya Baba. Amin. Salam sehat selalu. Amin. Amin. Gua 3 kali ke NTT. Iya, iya. Ya, udah 3 kali ke NTT gitu. Ya, Ya, iya. semoga aku bisa nyusul juga. Iya. Amin. Panas banget nih. Oh, panas ya? Iya. Panas, panas. Daerahnya panas. Panas. Iya. Mukanya ganteng-ganteng. Iya. Nah, Rambutnya keriting-keriting. keriting-keriting. Iya. Nah, ini dia. Apa tuh? Muka kau kayak kode. Apaan sih? Monyet dong. Iya. Kode itu monyet. Iya. Iya. Sabar ya, Bang. Ya, lanjut. Silakan lanjut yang mau baca. Kak, sabar itu belum. Enggak, Nah, belum. kan ini abis aku Feby. Oke. Iya. Lah udah lompat lagi banget. Lah iya, siapa lagi? Tadi. Iya kan ini kan. kan? Nah, iya. Feby sekarang. Oke, lanjut, guys. Iya. Ya. Baik lagi, guys. Ya. Ya. Apa sih? Lanjut ada dari Fikri Azi. Fikri Aji. Fikri Azi katanya, "Assalamualaikum, Mbak." Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mbak, katanya. Iya. Iya, maaf keulang lagi, guys. Waalaikumsalam. Katanya Sawangan menyapa. Oh, Sawangan. Orang Ya, Sawangan. orang Sawangan. Iya. Lanjut, guys. Ya. Ya. Ada dari Mansur 01. Mansur 01. Ya. Katanya, "Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Sultan Betawi Bang Haji Mandra." Amin. Amin, amin. Lah, hilang ini. Kita di Bang Sabar. Iya. Udah nggak apa-apa. Lanjut aja ya, guys ya. Ya. Ada dari JG. YG. JG. Katanya Brunei hadir. Eh. Brunei, tepuk tangan Brunei. Terima kasih orang Brunei. Ya. Lanjut guys. Thank you, thank you. Iya, thank you. Ih, si Erni. Apa katanya? Sarangeo, sarangeo. Sarangeo. Iya. Lanjut, Neng. Lanjut guys. Bentar kita cari lagi guys. Iya. Ada dari Ahmad Mugeni udah belum? Belum. Belum. Ada dari Ahmad Mugeni. Orang Tambun lagi. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, Ya. Pak Haji. Ya. Semoga sehat selalu. Amin. Orang Tambun absen. Ya. Rame bener. Orang Tipar gak ada yang Kagak atuh. Orang Tipar ya? Mak lu tadi atuh. Kagak ada lagi. Iya, kalah sama Tambun. Asal Tambun berisik banget sampai kayak di terminal. Lanjut, guys. Ya, Ada dari Karyadi Yadi. Ya. Haryadi Adi. Aduy Adi di Pondok Labu Jaksel. Ya. Heeh. Bang Mandra beda sama anaknya lah. Lah beda. Kali gua sama anak kembar. Lah Cakep. cakep dari mana? Kagak, nggak cakep. Lah segala anak gua sama gua katanya beda. Iya beda, dia perempuan, gua laki. Nah, kasih Iya. paham, Wak. Hah, apaan? Kasih paham, kasih paham. Oh iya iya. Lu kayak preman kalau ngomong gitu. Iya benar. Kasih paham lu dah. Kasih paham. Emang berteman sama preman. Iya. Biasa nongkrong sono. Iya. Iya. Ya, lagi nongkrong bau juga lu. Lanjut. Lanjut, guys. Ya. Ada dari Ayah Moe. Ayah Moe. Ayah Moe. Udah ayah Moe lagi. Ayahmu. Oh, Ayah. ayahmu. Ayahmu kali. Ayahmu. Itu ini Moe. Orang Ya dibacanya mu. Oh, kan Dia aku bukan beda orang tahu, dulu. iya, bukan orang dulu. Kan aku zaman sekarang. Iya. Kasih paham, guys. Ayahmu. Iya. Dari ada ayahmu. Iya. Katanya assalamualaikum Bapak Mandra Waalaikumsalam. dan keluarga. Ya. Telat, guys. Iya. Waduh. Apa katanya? Gue pesewot dah. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salam dari Bintaro Permai, Pesanggrahan. Dari Bintaro Pesanggrahan. Permai, Pesanggrahan, guys. Iya, terima kasih orang dari Bintaro Pesanggrahan. Terima kasih, terima kasih. Lanjut, lanjut. Lanjut kamu. Lanjut lebih, mati HP-nya. Oh, apa, apa. Oh, iya. Wah, nggak berbobot saya bacain ya. Iya, iya. Iya, ini mumpung kita udah apa? Tapi masih mau baca. Oh, coba baca, silakan, silakan. Ada lagi dari Muhammad Zaini. Ya. Muhammad Jaini Prahan tadi udah ya? Belum beli komen lagi. Oh, komen. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Juga buat kru-kru DPR. Ya. Salam hormat dari Kalimantan Tengah. Eh. Kalimantan Tengah hadir lagi nih, guys. Iya, Kalimantan. Mantap. Dikit pesan nih buat Bang Sabar. Nah, lo Udah, ini nggak boleh. Ini bacain cepat-cepat Robi. Gua udah tawa Katanya duluan, nih. gue curiga nih kalau tawa duluan. ya. Katanya jangan ketawa jelek mukanya. Bercanda Bang katanya bercanda. Ya, guys. ya nggak apa-apa. Makasih. Ini top komen, top komen. Iya, top komen. Udah? Kamu. Ya, Kamu ini mungkin boleh. saya bacain yang ini ya, terakhir kali ya, Bapak Mandra ya. Iya. Ini kita udah cukup waktunya. Ini tanggung. Ya. Ini dari Rian Yip Yip. Apaan? Rian Yip Yip. Yip yip. Rian Yip Yip. Ya. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Taiwan. Wah. Jauh banget di Taiwan, guys. Iya. Ya. Ya, mungkin ini Taiwan kita menjadi penutup Iya, kita betul. malam hari ini. Ya. Ya, mohon maaf tadi tidak ada kenyamanan karena sinyal kita jadi putus-putus. Ya. Insya Allah kita ketemu lagi di hari Kamis depan Ya. di jam dan waktu yang sama. Jangan lupa setiap hari Minggu nonton konten DPR di bawah pohon rambutan, ada konten-konten tentang budaya. Jam 20.00 WIB. Nah, Ya. kita tutup. Terima kasih Bapak Bapak, silakan tutup dah. Iya, terima kasih juga dengan beberapa kali trouble tadi. Iya. Ya, insya Allah dimaklumin karena yang kaitannya dengan masalah teknis kita juga nggak bisa berbuat apa-apa. Ya. Semoga besok-besok andai kata ada kelancaran yang lebih dimudahkan semuanya, diberi kelancaran. Amin. Mungkin kurang lebihnya kita minta maaf yang sebelum-sebelumnya juga beberapa kata-kata andai kata ada kurang yang berkenan, kurang sopan, kurang santun, ya kita mohon ampun. Kita tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ya, warahmatullahi ayo. wabarakatuh. Nyanyi semuanya. Iya. Hey. Ada. Abang empok encang encing enya babe. Iya. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh ye. Di like, di komen, di share. Iya. Dipencet loncengnya ampe meletet. Oh. Kamis malam teman-teman jangan lupa. Oh oh. Di acara DPR saling menyapa. Iya. Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Ayah. Atensi dikirim, pasti dibaca. Oi. Like, Iya. up, up, up. Ayah. Pak Haji Raja Saring. Ah. Abang empok encang encing enya babe. Ah ah. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh oh. Di like, di komen, di share. Iya. Dipencet loncengnya ampe meletet. Ya. Pe meletet, Ya. pe meletet, Ada. pe.